ከመሰረቱ በከካ ኢንተርቴይንመንት ህዝብን ማዝናናት ማስደሰት ወይም ኢንተርቴይን ማድረግ ነበር። በመሆኑም በአሁኑ ሰዓት የኢትዮጵያ ፊውዳላዊ መንግስት በኦሮሞ ወጣት ተማሪዎች ላይ ያደረገ ያለው ጭፍጨፋ ግድያና አፈና እንኳንስ ኢንተርቴይን ልናደርጋቸው አይደለም በአሁኑ ሰዓት እንቅልፍ አሳጥቶን እንደ ጣት ቁስል ያንገበገበን ይገኛል። ኦሮሞ በአካባቢው ካሉት ጎረቤቶቹ ጋር እንዲሁም ኢትዮጵያ ውስጥ ካሉት ብሔር ብሔረሰቦች ጋር በሰላምና በፍቅር ሲኖር እንደነበር ለብዙ ዘመናት ሲነገር ቆይቷል። ግን ዛሬ ጭቆና ባርነትና ስደት እየተፈራረቁበት እግዚአብሔር እንደ ሰው እንዲኖርበት ከፈጠረለትና እትብቱ ከተቀበረበት ከአባቱ ቄ ላይ በጉልበት እየተገፋ ይገኛል። ኦሮሞ፣ አማራው፣ ጉራጌው፣ ቤንሻንጉሉ እንዲሁም ሌላውን ብሔር ብሔረሰብ ከአባቱ ቄና መንደር ላይ ሳይሰደድ በጠመንጃ ሳይገደድ እግዚአብሔር በፈጠረለትና በሰጠው በራሱ መሬት ላይ የመኖር ሙሉ መብት አለው። የዩኒቨርሲቲ ወጣት ኦሮሞ ተማሪዎች የህዝባቸው ጭቆና ባርነትና በደል እንቅልፍ ነስቷቸው በባዶ እጃቸው ላደረጉት የተቃውሞ ሰላማዊ ሰልፍ ምላሻቸው በጥይት መደብደብ ነበር። በዚህ ባለንበት በ21ኛው ክፍለ ዘመን የሰው ልጅ በጠረጴዛ ዙሪያ ቁጭ ብሎ ችግሮቹን በሚፈታበት ሰዓት የኛ መሪ ተብዬዎች እንደ ጠመንጃና በጠመንጃ ማሰባቸው የእውቀትና የትምህርታቸው መለኪያ ጥግ ድረስ እንደደረሰ ያሳያል። ጀነራል ዋቆ ጉቱ በአንድ ወቅት እንዲህ ሲል ተናግሮ ነበር። ገብሩማ ሂዳን ቡቂስና ደደብኑ ኢልማንቲ ጉዲስና ነበር ያለው። ባርነትን ከስሩ ነቅለዋለን፣ ካቃት ልጆች እናሳድግበታለን ነበር ያለው። ጀነራል ዋቆ ጉቱና ጀነራል ታደሰ ብሩ ኮትኩታ ያሳደጉት ይህ ወጣት እንደተፈለገ የሚነዳ ሳይሆን ቁጭ በል ሲሉት ለምን፣ ተነስ ሲሉት ለምን፣ ሂድ ሲሉት ወዴት እያለ የሚጠይቅ ጀግና፣ ምሁር፣ የዋህ፣ አርቆ አሳቢ፣ ተንኮለኛ፣ ቂም ቋጣሪ፣ ደግ ሲሆን ይህን ሳይረዳ እንደፈለገ ሊነዳው የሚሞክር ካለ ምናልባት የጭንቀት ወይም የስትረስ መድኃኒቱን ሳይወስድ የቀረ የሀገር መሪ ሊሆን ይችላል። ለማንም ለምንም አንተኛም ብለው ለነጻነታቸው ሲታገሉ የወደቁ ወጣቶች ዛሬ በአካል ቢለዩንም ስራቸውና ነጻነት የሚለው ቃል በደማቸው ተጽፎ በእያንዳንዱ የኦሮሞ ልብ ውስጥ ለዘላለም ይኖራል። እናንተ ግን ላጠፋችሁ ጥፋት ትልቅ ዋጋ ያስከፍላችኋል። ከተበላሸ ታሪክ የከሰረ እንጂ ያተረፈ ስላላየን። በመጨረሻም ሳልናገር የማላልፈው ሰውየው አሉ ተራራ ቢናደብህ ነው ወይስ ህዝብ ቢናደብህ ይሻላል አሉት አሉ። ተራራ ቢናደብኝ ይሻለኛል አሉ። ለምን አልክ ሲሉት ከተናደብኝ ተራራ ቆፍሮ የሚያወጣኝ ህዝብ ነው አሉ። ብልጥ ወደ ህዝብ መተኮስ የጀመረ መንግስት አወዳደቁን እያመቻቸ እንደሆነ መገንዘብ አለበት ነበር ያለው ሀየሎ ማርያ ባንድ ወቅት። እናንተ በጠመንጃ የኦሮሞ ወጣት በእግዚአብሔር ኃይል ትግል ይቀጥላል። አሉታ ኮንቲኑዋ ትግል ይቀጥላል እንጂ ፈኖን ሞተ ኦሮሞፍ። መልካም ጊዜ። Adunya kanarra adunitindet sadof kanenira kubada sabako tikagudan martu ulfina khabaja wala bumang qabdu ha kanironam Dida sabako gabruma dan desain hahiri rufalma Dufudan yadir kamaro bacama adu alaga fuardiya tahunum fayadu
alagaaf waardiyaa ta'uun nun fayyadu. Kan yeroon amma, kan yeroon amma, it is time to rise up. Kan yeroon amma. Sabni walaboo addunyaa kanarraa aduun ittiin beektu sadoof qananiirraa hubadhaa saba koo xiqqaa guddaan martuu kabajaaf ulfinaa walabummaan qabdu. Kan yeroon amma, kan yeroon amma, it is time to rise up. Kan yeroon amma. Lubbuu koo dhammalee wareegamaa kannaan milkaa'an walabummaa harka nam tokkotti yeroon kaanu amma. Kanam tokkotti yeroon kaanu amma. Kan yeroon amma, kan yeroon amma, it is time to rise up. Kan yeroon amma. Sabni walaboo addunyaa tanarraa aduun ittiin beektu sadoof qananiirraa hubadhaa saba koo xiqqaa guddaan martuu ulfinaaf kabajaa walabummaan qabdu. Kan yeroon amma, kan yeroon amma, it is time to rise up. Kan yeroon amma. No, my parents of my nation, they all innocent under dignity, the freedom hall. Kan yeroon amma, kan yeroon amma, it is time to rise up. Kan yeroon amma, kan yeroon amma, kan yeroon amma, it is time to rise up. Kan yeroon amma. Sabni walaboo addunyaa tanarraa aduun ittiin beektu sadoof qananiirraa hubadhaa saba koo xiqqaa guddaan martuu ulfinaaf kabajaa walabummaan qabdu. Kan yeroon amma, kan yeroon amma,
dida sabako gabruma dan desaine hahiri rufalma Fudan nedir kamaro bacama adu alaga fuardia tahunum fayadu alaga fuardia tahunum fayadu akaniron am it is time to rise up akaniron am Oromia ballo biada jimbala gutu si komando arsi bale lala burkat le tota boko jirambane shawa walingenya nur Oromia dawana fifine Kenya panura baleti dawada bahadia Oromia tiyananaya Kenya panura baleti ababiya ho adawada bahadia Oromia tiyananaya yamuka biya garreni biya durbo magalani Oromia tiyananaya Oromia biya bakiya sidawa tunirrananaya Oromia tiyananaya Maledemna laga Kenya lagni wabe tibute madawala buti hoda anuri Kenya tibute Oromia biya ata bakayun kabdu jarsa sinagada muladuda dunia mawat basisa Mananaya sigibiyasku Oromia tiyananaya Hey fara ibiyasku adawada bahadia Tasata ikruki ilindinu Abakiyo Hey fara falturi tulautura Mananaya mishal bise Oromia tiyananaya Hey fara mishal bise adawada bahadia Sakura kakabike bami Hey fara falturi tulautura kanani tu kabenya uma Abakiyo sibana serapi munduma Oromia tiyananaya Oromia biya bakiya Abakiyo sidawa tunirrananaya Oromia tiyananaya Sinagadam buladuda Dunia mama masisa Sinagadam buladuda Dunia mama masisa Sinagadam ibiyasma Dunia mama masisa Hey fara ibiyasma Dunia mama masisa Tasata ikragi laduda Dunia mama Hey fara faladuda Dulalduda Dunia mama masisa Sinagadam bishal bise Hey fara mishal bise Satulak ragabit lebame Hey fara faladurel dulaldural Mananaya sigibiyasma Hey fara ibiyasma Tasata ikragi laduda Hey fara faladurel dulaldural Oromia ballo biada jimbala gutu si komando arsi bale lala burkat le tota